Нохчийчохь лаьцна цкъачунна евзаш йоцучу метте дӀабигина Лондонерчу нохчийн политик Закаев Ахьмадан гергарнаш. Ши ваша а, ши йиша а. Оцу хьокъехь тхоьга хаийтина ша Закаевс. Шен гергарнаш лецар Закаев Ахьмада дузу, ша Телеграмера Ӏадат канал, цунна болх бен кегийрхой агӀо лоцуш, Нохчийчохь адамийн бакъонаш хьоьшуш хилар, нах кхело къастош а доцуш, лоьцуш хилар емал деш оцу каналехула динчу къамелца. Карарчу муьрехь шен вежарий, йижарий, бераш дӀалоьцуш ду Нохчийчохь, элира Закаевс. Нохчийчоьнан парламентан спикера Даудов Мухьаммада тахана комментари йира Британехь Закаев Ахьмада еллачу видеоинтервьюна. Закаевгара доьхур ду Нохчийчохь Ӏедало бахархой хьийзабо бохуш, къайлаха болх бечу Телеграмерчу Ӏадат канало арабохучу хаамийн хьокъехь, дӀахьедира цо. Оьрсийчоьнан талламан комитетан Нохчийчуьрчу урхаллина каронза бисина гергарчарна йийна ю аьлла хета 23 шо долу Умаева Мадина кхалхар талла бух. Дов даьлла марзхойн доьзалехь берашна Ӏедало деллачу ахчанан декъах Мадинас телевизор эцарна. Оцу хьолехь иза майрачо йийначух тера ду, чӀагӀдора еллачунна гергарчара. Товбеца бутт боьрзуш дӀакъевлира зуда ялар толлуш диллина хилла бехктакхаман дов. Амма тӀаьхьо бакъоларъярхоша Оьрсийчоьнан талламан комитете кехат яздича, юхагӀаттийра иза. Мангал-беттан 12-гӀачохь Гуьмсехь елла 23 шо долу Устрада-ГӀалара схьаяьлла Умаева Мадина. Марзхоша еллачу буссехь дӀайоьллира иза. Талламан комитета тӀедилларца эксгумаци йира еллачунна. Амма юха а дӀакъевлина дов. ТӀе камера а хьажийна, шишана тӀехаийна 26 шо долу Тепсуркаев Салман вадийна хилла хетарехь, полицица дакъа долчу меттигерчу наха. Иштта яздо «Новая газето», шегахь тоьшалла хиларх даре а деш. Цуьнгахь ю цо бахарехь Тепсуркаевн мац стенгахь хилла, муха вадийна къастош йолу информаци. Газето дийцарехь, гезгмашин беттан 6-гӀачу дийнахь вадийна иза, ша болх бан ваханчу Нохчийчоьнал арахьарчу меттера. ШолгӀачу дийнахь кхачийна Соьлжа-ГӀала, карарчу хенахь хила мега цигарчу леринчу ницкъийн Терек тобан декъа тӀехь. Иштта хета журналисташна. Уьш дагахь бу шайгахь гулъелла информаци бакъоларъечу «Мемориал» центре дӀаяла. Прокуратура таллам бан декхаре еш, шаьш яздинчу дӀахьедарх дӀатоха. Оьшуш кехаташ «Мемориало» хӀинцале чуделла. Яржийначу видео чохь верзина ваьлла волу Тепсуркаев хиира шишана тӀе. И кхел шена тӀеэца я тапча тохийта бен дуьсуш дац шена, элира цо. Ша интернетехула махкара хьаькамаша емал беш йинчу эфирашца доьзна.